Николай Беляев техниказэ бусы ужъёслы дася. Механизатор 40 ар пала «Восход» возёсын тырше ини. Ньылетӥ арзэ выль трактор руль сьӧрын, но туннэ бусые потыны ӧз быгаты. Грязно. Не сеем ещё. Сегодня хотели выехать. Пшеницу будем сеять, потом овёс, потом рапс. Шаркан ёросысь «Восход» возёсын техникаен парксы узыр, арлы быдэ сое выльдыны тыршо. Туэ но тракторъёс но комбайнъёс басьтӥзы. Туэлы басьтӥм ини ваньзэ, комбайн но басьтӥм. Комбайн. Со тӥни кык трактор, пока укмыс. Адямиослы, во-первых, трактористлы комфортно ужан выль техникаен, сэре экономия горючего, производительность бадӟымгес. Возёслэн бусыосыз 8000 гектар пала. Кизё рапс, кукуруза, ю-тысь, ӝыныяз трос аръем турынъёс. Татын кылем арын киземын ӟег. Та тани, та зерен туж умой потӥз. Степан Кузьмин, «Восход» возёсысь валтӥсь агроном, вера: 400 гектар вылын кын улэ кизем ӟегзы умой толъем, вож-вож уда. Арня талэсь азьло турынъёссэс сылалъёсын пазяны потӥзы, музъемез усыязы, кидыссы но дась. Ми котькуд ар кидыс бичаськом. Малы ке шуоно, ми семеноводческое хозяйство, ми выль сортъёс котьку вайылыны кулэ. И сое размножить карыны и вузаны. А асьмелы кизьыны ми котьку асьмеос кидыс висиськом. Кылем арын та вакытэ тулыс гырон-кизён ужъёс кык арня пала мыно ни вал, нош туэ соос беромо. Таяз арын милям секытгес, потом, малы ке шуоно, туж кема шунаны выро музъемъёс. И уйёсы кынтылэ на ай. Со понна ӵукна кын на ай музъем, обед котыр гинэ со шунан кутске ай, тяпыль-тяпыль вуэ на ай, и бер ӝыт гинэ потком трактористъёсын ми сое тупатъяны. Кылем арын ю-тысьсы шорлыдын гектарлы быдэ 27 центнерен усиз. Туэ 30-лэсь ӧжыт медам луы шуыса ужпум пукто. Кизьыны нош туннэ ик потыны дась, куазез витё. Вероника Ваулина, Юрий Егоров, «Иворъёс».